Assalamualaikum. Damang, Mak. Hujan mulai turun. Di Sinang barang, Pak. Selamat menonton, jangan lupa subscribe dulu. Assalamualaikum. Damang, Mak. Duh. Jag-jag kene kuat ya. Panen, Pak. Aduh. Damang tuh. Dan, Pak. Ayo teh namina daerah naon? Cibengang. Ya. Dari sana ke mana? Oh, Wangun. Cibengang. Anu ka ituna ka mana teh? Oh, Cidalung. Nagrak nih ya kayak itu. Soalnya kan nagrak mah teh can aya listrik. Iya. Kumaha gitu? Oh, power ya. Emang kantos gitu? Oh, powernya jaga-jaganya. Ninggal-ninggal helanya punya. Resep ya ninggal ya. Keindahan alam, iya batu deh ya. Hujan mulai turun di kawasan Bangunjaya ya. Mereka mana, Pak? Oh. Pengen pada nyadap laham. Paling mana sawana ya? Oh, catat jadinya. Oh, mohon. Paling mana, Pak? Ayang ninggal, Pak. Kayak itu, abdi mah sanes, Pak. Anu amengan we mah. Nu resep ya non teh. Kampung ke kampung gitu. Tapi ya rawan longsor tuh, Pak. Tuh ya. Yang kamari mah aya ge cara rapat jalanana. Ieu ka pengkul atuh muda sarayana ka Serang. Sok aya batu saurna. Kumaha? Ayo abdi mah tadi enggak. Tadi turun heula ka handapna. Oh, mohon.
Kersa kan dia. Wah, kersa tuh, Pak. Di Sinang Barang, Pak. Harap omol dia makan ini. Mohon. Arang pare. Dia harap omol. Aika itu kampung naon, Pak? Boleh pun tak? Itu. Ente itu tuh. Di Penai. Oh, Cipendeui. Punya itu mah Cidalung. Mohon. Dari itu. Dari itu gaduh sekarang di Cidalung. Pada kepegat wahangan merenya ya. Pegatuhangan ada Wangan Cidamar ya. daun. Oh, Cidaun. Dari jalan itu terserah sana mau apa eta. Sok ngawongi teh Pak. Ayo pami bade panene ya ngawongi mah. Ya, daripada panen ngomong. Ada. Dari kali makan panen. Alhamdulillahirobbilalamin. Ini masih satu sih. Jadi tanur itu 2, 4 paling seur. Iya teh ya. Ya, pare sanes pare kantong dak pare tos di bumian tos lami. Mohon. Paling pare kantong mah dah 2 paling. Tilu geus. Capek jalan-jalan nagalengan. Mohon. Punten, Pak. Aduh. Ini kantun, Bu. Pak. Aduh. Capek, usir aku.